Molweni, molweni, makhe sibone uba niyakwazi na ukufunda iindaba zesiXhosa. TikTok FM, gama lam ndinguNtobeko, ndiyabhotisa. Umphathiswa obambiswano ngolawulo nemicimbi yezemveli uGqirha Nkosazana Zuma uthi baseza kuliva ulwamvila lwezikhukhula zakutshanje abahlali baKwaZulu-Natal. Uthi ngoku liyavakala kakhulu ifuthe lokuguquguquka kwemozulu kweli, njengoko iingcali ziye zaqikelela ngaphambili ukuba iingingqi zeli ezikwimpuma ziza kuba neemvula eziliqela, iingingqi ezikwintshona ziza kuba nembalela emandla. Thank you.